Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыд Рахизфарсы районы. Ӕмбырд уыд Хуымӕллӕджы бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Сӕ фӕрстытӕ раттыны фадат разынд алкӕмӕн дӕр. Хъӕуы цӕрджыты мӕты цы фтауы, уый нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ныртӕккӕ ис уым. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Алинӕ, де зӕр хорз, цы фарстатӕ ис хъӕуы цӕрджытӕм ӕмӕ сын сӕргълӕууӕг цавӕр дзуӕппытӕ радта? Дӕ изӕр хорз, Феликс. Ныртӕккӕ стӕм Хуымӕллӕджы культурӕйы галуаны. Абон дзы ӕрбамбырсты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлынмӕ Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи фӕрстытӕ. Сӕйрагдӕртӕй иу у хъӕуы доны хӕтӕлты ӕвзӕр уавӕр. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсайӕм азтӕй абонмӕ ивд нӕ уыдысты. Сӕ науӕдз 5% ныртӕккӕ сты ивинаг. Нӕ доны хабар у тынг ӕвзӕр. Рагӕй йӕ трубатӕ, ӕвӕццӕгӕн, лет 50 не рцыдысты. Ӕмӕ нӕм алы бон дӕр вӕййы ӕппынкъаддӕр 80 аварийный ситуацийы уынгты. Ӕмӕ нӕ сывӕрынц кӕмдӕр программӕйы, ӕмӕ та дзы ницы рауайы. Афтӕ уже иу 10 азы ис. Ӕмӕ иуӕй у фыццаг тыхстдзинад нӕ хъӕуы мидӕг. Донӕй тынг ӕвзӕр вӕййы, уӕлдайдӕр мӕнӕ куы рахъарм вӕййы уалдзӕджы, уӕд нал фаг кӕны дон адӕмӕн. Детсадты дӕр нӕ фаг кӕны, скъолаты дӕр нӕ фаг кӕны. Битарты Вячеслав бабар кодта профилон министрадӕн фарстамӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕргом аздахын. Нет такого населенного пункта, кроме тех, которых мы сделали в прошлом, позапрошлом году. Населенных пунктах поменяли водопроводные сети. Нет таких населенных пунктов, где бы не надо было эту работу вести. Но мы договорились, что комплексно подойдем к этому вопросу по всей республике. И нужно, чтобы данный населенный пункт, селение Хумалак, тоже попал в эту программу. Уыимӕ ма хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц хъӕуы амбулаторийы уавӕрыл дӕр. Бындуронӕй цалцӕггӕнинаг у йӕ бӕстыхай. Къуырийы размӕ амбулатори бабӕрӕг кодта профилон министр Гожысаты Тамерлан. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фарста райхалӕн ис дыууӕ хуызы. Есть два пути решения вопроса. Однозначно его нужно строить, потому что численность более 5000 населения, и вам обязательно нужно, чтобы был амбулаторий, и с дневным стационаром в том числе. По этому вопросу, Вячеслав Михайлович, я по поручению главы сюда приезжал. Предварительно мы встретились, есть договоренность с председателем правительства о том, что будут найдены средства для того, чтобы и глава района подтвердил, что найдут средства для создания ПСД в случае ремонта старого и по договоренности, кому принадлежит это здание. Либо второй вариант тот, о том, о чем мы сейчас говорили, и глава говорил о строительстве. Поэтому в следующем 2020 году мы должны этот проект реализовать, чтобы вам было комфортно, удобно и чтобы у вас это все работало. Хуымӕллӕджы авд азӕй ӕвддӕсазы онг сывӕллӕтты нымӕц хӕццӕ кӕны 740-мӕ. Фӕлӕ сын сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Уыимӕ ма хъӕуы спортивон зал дӕр у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Хъӕуы цӕрджытӕ Битарты Вячеславмӕ рахастой курдиат, цӕмӕй фарстамӕ каст ӕрцӕуа. Сывӕллӕттӕн сывӕллӕтты хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр у заууат уавӕры. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕн дзы хъазӕнтӕ дӕр нӕй. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ хӕринаджы уавӕр дӕр хуыздӕртӕй нӕу. Битарты Вячеслав бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг сывӕллӕтты хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕркӕсын, сбӕлвырд кӕнын нормӕтӕн ӕмӕ стандарттӕн дзуапп дӕтты сывӕллӕтты хӕринаг ӕви нӕ, уый. Хи фарстатимӕ Битарты Вячеславимӕ аныхас кӕныны бар адӕмӕн уыдзӕн фӕстӕдӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ равдыстыты. Феликс. Бузныг, Алинӕ, дӕ бӕстон раныхасы тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, комкоммӕ бастдзинад нӕм уыд Хуымӕллӕгӕй. Уым Битарты Вячеслав байхъуыста Хуымӕллӕджы риссагдӕр фарстатӕм.